中の京成西船愛知号 The next stop is 東中山 KS19. The stop after 東中山 will be 京成船橋. This train does not stop at 京成西船 and 愛知. お出口は左側です。The doors on the left side will open. まもなく東中山です。東中山の次は京成船橋です。In just a few moments, we'll be arriving at 東中山 KS19. The stop after 東中山 will be 京成船橋. 京成北島駅ご利用のお客様、隣4番線へお願いください。次は京成船橋です。 JR 線、東武線はお乗り換えです。京成船橋の次は船橋競馬場です。途中の大神宮下には止まりません。お出口は左側です。 The next stop is 京成船橋 KS20. Please transfer to the JR line and the Tobu line. The stop after 京成船橋 will be 船橋競馬場. This train does not stop at 大神宮下. The doors on the left side will open. 京
い順位を上げたいですね。